Wiadomość, którą mi zostawił, była dla mnie wszystkim. Odsłuchiwałam ją wielokrotnie. Śmierć najbliższej osoby oznacza, że nigdy więcej nie usłyszymy jej głosu. Puszczałam nagranie setki razy. Rzadko go słucham. Wspomnienia są nadal zbyt bolesne. Ale świadomość, że w każdej chwili mogę posłuchać tej wiadomości, pomaga. Jedenastego września 2001 roku blisko 3000 rodzin straciło kogoś bliskiego. Z ruin World Trade Center wydobyto zaledwie 300 ciał. Części rodzin pozostało pozabitych tylko wspomnienie. Uwięzieni w biurowcach rozpaczliwie próbowali skontaktować się z najbliższymi. Niektórym się to udało, inni zostawili im tylko wiadomość. Ich słowa żyją w pamięci rodzin. Część z nagrań wykorzystanych w filmie nigdy dotąd nie została upubliczniona. Ich treść rzuca światło na to, co działo się w wieżach i zdradza pewną uniwersalną prawdę. Pokazuje, jakich wyborów dokonujemy w obliczu śmierci, do kogo się zwracamy i co mówimy. Obviously a pretty scary experience. I saw a guy fall out of probably the 91st story all the way down. Okay. Now you can stay on the line with me. Ostatnie telefony z World Trade Center. I just want to let you know I love you and I'm stuck in this building in New York. There's lots of smoke and I just wanted you to know that I love you always. Pies budzi mnie o 5:30 rano, domagając się wyjścia na spacer. Wstaję, myję zęby i ochlapuję twarz. Chodzimy po lesie przez 40 minut. Codziennie odmawiam krótką modlitwę i rozmawiam z Melisą. Wiem, że mnie słyszy. Byłem ostatnią osobą z zewnątrz, z którą rozmawiała. Nigdy o tym nie zapominam. Czasem, gdy przed zaśnięciem zamykam oczy, widzę jej twarz. Mówi: kocham cię, tato. Jedenastego września córka Boba Harringtona, Melissa, przyleciała do Nowego Jorku sfinalizować w imieniu swojej firmy ważną transakcję handlową. Miała 31 lat. Spotkanie odbywało się na 101. piętrze północnej wieży World Trade Center. Nazajutrz, po dopełnieniu formalności, miała wrócić do Kalifornii. Nie znaleziono żadnych szczątków Jima. Nic z niego nie zostało. Dlatego nasza ostatnia rozmowa tyle dla mnie znaczy. Do tej pory nie otrząsnęliśmy się z tej straty. Świat powinien wiedzieć, co przeżywają rodziny ofiar. Nie chcemy, by kiedykolwiek zapomniano o tej tragedii.
Jim Gartenberg miał 35 lat i właśnie zmienił pracę. Został menadżerem w agencji obrotu nieruchomościami. Tamtego dnia przyjechał zabrać rzeczy ze swojego dawnego biura na 86. piętrze północnej wieży. Saying goodbye, I love you. Wychodząc z domu powiedział, że mnie kocha. Wtedy widziałam go ostatni raz. Walking out the door that morning of September 11th. We just had a plane crash into level 4 of the World Trade Center. The World Trade Center, tower number 1 is on fire. The whole outside of the building was just send every available ambulance to the World Trade Center now. Kilka minut po tym, jak samolot American Airlines wbił się w północną wieżę, zdjęcia płonącego budynku obiegły świat. Ludzie uwięzieni w biurowcu nie wiedzieli, co się wydarzyło. Tylko w ciągu pierwszych 10 minut wykonali ponad 3000 połączeń telefonicznych. Na ostatnim piętrze, w restauracji The Windows on the World, trwała konferencja. Wśród setki uczestników był 31-letni Christopher Hanley. Jako jeden z pierwszych wezwał straż pożarną. Yeah, hi. I'm on the 106th floor of the World Trade Center. We just had an explosion. The 106th floor? Yes. 106, okay. We have smoke and it's pretty bad. We can't get down the stairs. All right. We had about 100 people up here. Do not leave, okay? There's a fire or an explosion or something in the building. All right, I want you to stay where you are. Yes. All right, we're there. We're coming up to get See you. the smoke coming up from outside the windows down? All right, we're on the way. Just sit tight. All right, just sit tight. We're on the way. All right, please hurry. Był naszym jedynym dzieckiem. Wyjątkowym. Nagranie rozmowy z dyspozytorem wiele dla nas znaczy. Najbardziej porusza mnie w nim chwila, w której prosi, żeby się pośpieszyli. I dziękuję za pomoc. Zachował przytomność umysłu w wyjątkowo trudnej sytuacji. Jestem z niego dumny. Panował nad sobą przez cały czas. W ostatnich słowach prosił strażaków, żeby się pośpieszyli. Nagrania rozmów są jedynym świadectwem tego, co działo się w budynkach. Kamery telewizyjne pokazywały tylko 2 płonące wieże. Dziś poznajemy treść rozmów uwięzionych tam ludzi i komunikaty radiowe strażaków. Bez nich nigdy nie zrozumiemy ogromu tragedii, która rozegrała się tamtego dnia. Przed moim domem rośnie drzewo. Zasadziłem je tydzień po narodzinach Melisy. Rośli razem. To największe drzewo w okolicy. Melisa też była piękna. W zeszłym tygodniu skończyłaby 39 lat. Dziś drzewo ma 25 metrów wysokości. Kiedy je zasadzałem, miało pień gruby na 2 palce. Ilekroć na nie patrzę, przypominam sobie narodziny córki. September 11th started like any other 11 morning. września zaczął się zwyczajnie.
Wstałem, nastawiłem kawę. Akurat słałem łóżko, kiedy zadzwonił telefon. Całe życie przepracowałem w budownictwie. Wiecznie ktoś do mnie dzwonił. Prosił o radę lub darmową usługę. Dlatego zazwyczaj nie odbieram telefonu. Tamtego dnia jednak podniosłem słuchawkę. To była Melissa. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, co się wydarzyło w Nowym Jorku. Córka była roztrzęsiona. Poprosiłem, żeby mówiła wolniej, bo nic nie rozumiem. Trochę się uspokoiła. Była na 101. piętrze w budynku World Trade Center. W wieżowcu wybuchła bomba. W moim pokoju stał telewizor. Natychmiast go włączyłem. Zobaczyłem pożar i kłęby dymu. Serce zamarło mi w piersi. Według Melissy biurowiec był zadymiony. Zapytałem, czy widzi tabliczkę z napisem wyjście. Kazałem jej biec w tamtą stronę i jak najszybciej uciekać z budynku. Melissa ani jej ojciec nie wiedzieli, że eksplozja zniszczyła wszystkie klatki schodowe. Uwięziona 3 piętra nad strefą uderzenia samolotu kobieta nie miała żadnych szans na ucieczkę. Zadzwoniła do mnie po pomoc. Byłem 200 kilometrów od Nowego Jorku. Mogłem jej tylko służyć radą. Powiedzieliśmy sobie, że się kochamy. O ile wiem, byłem ostatnią osobą z zewnątrz, z którą rozmawiała. There's no injuries, but the people are trapped in the on the 106th floor of the World Trade Center. All right, we're there. We're taking care of it. W ciągu kilku minut po zamachu służby ratownicze odebrały tysiące zgłoszeń od uwięzionych w wieży. Stay where you are. We have you on the 92nd floor, southwest corner. Sure, if you can get out of the building, then get out of the building. If you can't, just remain there and somebody will get you. How many other people are with you right now? 200? Morning. Happy birthday. Wow. Okay, you want to open this? Otworzymy? It says McCall. This was Uwielbiałem tę zabawkę, kiedy miałem 2 lata. I hope you like it. Mam nadzieję, że ci się spodoba. I think 9/11 Pamięć o 11 września jest żywa. Zamach powraca w telewizji, w rozmowach. Prasa codziennie nawiązuje do tamtych wydarzeń. Jestem dumna, że mój mąż walczył do samego końca. Gartenbergowie spodziewali się drugiego dziecka. 4 dni przed zamachem Jim zmienił pracę. 11 września po raz ostatni pojechał do biura w World Trade Center. Wyszłam z domu tuż po nim. Do pracy miałam blisko, więc poszłam piechotą. Kiedy dotarłam do biura, na automatycznej sekretarce czekała wiadomość. Nie wiedziałam, jak to rozumieć. Odsłuchałam nagranie kilka razy, bo najpierw nie mogłam rozróżnić słów, a potem nie potrafiłam w nie uwierzyć. Natychmiast do niego zadzwoniłam. Tym razem głos miał spokojny i opanowany.
Powiedział, w budynku jest pożar, ale nic mi nie grozi. Poradziłam mu, żeby robił to, czego uczono nas na szkoleniach BHP. Trzymał się jak najbliżej podłogi, schował pod biurkiem i wzywał pomocy. Nie miał pojęcia, co się dzieje. W odległym o 800 km od Nowego Jorku Chicago najlepszy przyjaciel Jima, Adam, właśnie dotarł do pracy. Włączyłem CNBC. Pokazywali zdjęcia z Nowego Jorku, z World Trade Center, waliły kłęby dymu. Od razu zadzwoniłem do Jima. Odebrał natychmiast. W jego głosie słychać było panikę i przerażenie. Krzyczał, że w biurowcu jest pełno dymu, a oni są uwięzieni. Prosił o pomoc. Pytał, co się stało. Jim Gartenberg był na 86. piętrze północnej wieży, 6 pięter poniżej strefy uderzenia. Gruz i zburzone ściany odcięły mu drogę ucieczki. Kiedy się trochę opanował, powiedziałem, że biurowiec płonie, a ogień się rozprzestrzenia. Poradziłem, żeby uciekał. Odparł, że klatka schodowa jest zasypana. Ludzie na zewnątrz budynku wiedzieli, co się dzieje i byli o wiele bardziej przerażeni niż osoby uwięzione w środku. Widzieli kłęby dymu i coraz dłuższe języki ognia, liżące ściany biurowca. Musieli powiedzieć najbliższym, że sytuacja jest coraz gorsza. Pracujący w południowej, bliźniaczej wieży ludzie ze zgrozą obserwowali rozgrywającą się na ich oczach tragedię. Jeden z nich, 24-letni makler Brad Fetchett, zostawił wiadomość matce. Hey Mom, it's Brad. Just wanted to call and let you know, I'm sure that you heard that a plane crashed into World Trade Center 1. We're fine, we're in World Trade Center 2. I'm obviously alive and well over here, but obviously a pretty scary experience. I saw a guy fall out of probably the 91st story all the way down. So you're welcome to give a call here. I think we'll be here all day, but give me a call back later. Love you. Uspokajał nas, że nic mu nie grozi. Ale głos świadczył, że jest przerażony. Widział skaczących z okien ludzi. Rzadko odsłuchuję tę wiadomość. Wspomnienia są nadal zbyt bolesne. Ale świadomość, że w każdej chwili mogę posłuchać nagrania, pomaga. 42-letni Shimi Bigalaisen pracował 8 pięter nad Bradem. Rozległ się dzwonek telefonu. To był Shimi. Uspokajał mnie, że nic mu nie jest. Kazałam mu natychmiast uciekać z budynku. W odpowiedzi przyłożył słuchawkę do głośnika. Usłyszałam komunikat. Zostańcie na miejscach. Budynek jest bezpieczny. Chwilę później zadzwonił mój siostrzeniec. Pytał o Shimiego. Odparłam, że nic mu się nie stało. Gdy dopowiadałam ostatnie słowo, samolot uderzył w drugą wieżę.
O 9:03, 17 minut po pierwszym ataku, w południową wieżę uderzył samolot United Airlines. Nad strefą uderzenia zostało uwięzionych 700 osób. Lieutenant, Manhattan Dispatch. Yes, Hi. Major disaster, number 2 World Trade Center, requesting everything possible. Northwest conference room. Tower 2, room 105. This is at the World Trade Center. People are trapped. I have a call on the line. The line is open. What floor are you on? They're not answering. We're getting millions of calls there. All I can say to do is stay near the window, stay low, put a towel by the head. The firefighters in the city are on their way over there. I understand that. All right, we're trying to get to people as fast as we can. Mom, it's Steven. My plane, my building got hit by a plane, and right now it's, I think I'm okay, I'm safe now, but it's smoky. I just want to say how much I love you, and I will call you when I'm safe. Okay, Mom? Bye. W chwili śmierci Steven był w dobrych stosunkach ze wszystkimi członkami rodziny. To przecież nie jest łatwe. Był z nami przez 33 lata. Możemy czuć gniew, że odszedł tak szybko, albo cieszyć się danym nam czasem i wspomnieniami. And we have a feast to return to, the feast of the memories. Najpierw urodziłam 3 dzieci. Dziewczynkę, chłopca i dziewczynkę. Potem na świat przyszło jeszcze 4 chłopców. Steven był trzeci. Był bardzo spokojny i zawsze roześmiany. Pogodny i wesoły. Ciągle się śmiał. Łagodził konflikty. Wszyscy mamy silne charaktery. On potrafił nas wysłuchać, rozumiał argumenty każdej strony. Pełnił funkcję rodzinnego rozjemcy i mediatora. Doskonale się w tym sprawdzał. Trudno go zastąpić. Na studiach Steven odnosił sukcesy w koszykówce. Po zakończeniu nauki przeniósł się do Nowego Jorku. Został brokerem w firmie inwestycyjnej. 11 września był pięknym, słonecznym dniem. Jak zwykle rano poszłam na zajęcia jogi w tutejszym domu kultury. Kiedy wróciłam do domu, na sekretarce migała czerwona lampka. Miałam 6 wiadomości. Not the usual thing. And one of the messages Jedną zostawił Steven. Mom, it's Steven. My plane, my building got hit by a plane, and right now it's, I think I'm okay, I'm safe now, but it's smoky. I just want to say how much I love you, and I will call you when I'm safe. Okay, Mom? Bye. Pracował na 89. piętrze południowej wieży. Powiedział, że nic mu nie jest i że się jeszcze do mnie odezwie.
Pozostałe wiadomości zostawili znajomi dopytujący się, czy nasze dzieci są bezpieczne. Ostatnią nagrał mój mąż. Prosił, żebym nie włączała telewizora. Trudno mi było spełnić tę prośbę. Wyszłam do ogrodu i usiadłam na plastikowym krześle za $5. Siedziałam pod drzewem z telefonem na kolanach i szykowałam się na najgorsze. On the 88th floor, northwest corner. Okay, now you get soaking wet towels and you can put them at the doorways. And you're in 2 World Trade, right? You're going to hand them to Sorry, are you on the 89th or 88? Ludzie zazwyczaj wiedzą, gdzie w danym momencie przebywają ich najbliżsi. Denerwują się, jeśli w tej okolicy rozgrywają się jakieś dramatyczne wydarzenia, które na dodatek skupiają na sobie uwagę całego świata. Próbują ustalić, czy członkowie ich rodzin są bezpieczni. It's an awful thing. It's an awful, awful, awful thing to call somebody and tell them you're going to die. That's an awful thing. Tuż przed uderzeniem samolotu w południową wieżę matka Shimiego Bigelaisena namawiała go do opuszczenia budynku. Teraz mężczyzna był uwięziony na 97. piętrze. O 9:15 w mieszkaniu jego matki była już cała rodzina. Bliscy próbowali dodać otuchy Shimiemu przez telefon. Rozmawialiśmy z nim po kolei. Staraliśmy się go uspokoić i pomóc w znalezieniu drogi ucieczki. Kiedy z nim rozmawiałem, zwrócił się do mnie z bardzo osobistą prośbą. Poprosił, żebym zaopiekował się jego żoną i dziećmi. Po jego głosie zorientowałem się, że sytuacja w budynku staje się coraz bardziej dramatyczna. W biurowcu nad strefą uderzenia szalał pożar. Pomieszczenia wypełnił gęsty dym. Uwięzieni w nich ludzie wpadli w panikę. Przyjaciel Shimiego, David, próbował go uspokoić. Everybody's fine. Everybody's very calm. Everything's going to be fine. You have to stay calm. Everybody here is calm. I promise you. You girls don't even know because they're in school. Your parents are here. They're very calm. Just keep your head straight. Okay, do you see smoke by the window? The fire department wants to... You can't see? Do we see smoke by the windows? The fire department wants to know. No smoke by the window. No smoke by the window. Listen carefully. As a last resort, break the window as small as possible just to get a little air in. Okay, but you follow? Yes. Okay, how so? They said the last resort we should open the window just a little bit to get some air in. Can you open the window or you have to break it? Yeah. Huh? You have to break it. Yeah. Okay, show me. Yes. Break the window. Break the window. As little as possible. Just get a little air. Just get a little air. Okay. If you're running out of air, we're running out of air, we should do that. Okay. Okay? Cieszę się, że w ostatnich chwilach życia rozmawiał z najbliższymi. Każdy w takiej sytuacji pragnął by usłyszeć słowa pocieszenia i otuchy. Mój mąż miał takie szczęście. Jim Gartenberg był uwięziony w północnej wieży od ponad pół godziny. Po rozmowie z żoną i najbliższym przyjacielem skontaktował się z dziennikarzem New York Timesa, Jimem Dwyerem. Chciał opowiedzieć światu o swoim położeniu.
Rozmawiałem z nim kilka razy. Opisywał mi, jak wygląda sytuacja w budynku. Tłumaczył, dlaczego nie może uciec i co się stało z klatką schodową. W pewnym momencie powiedział, że ściany zaczynają pękać i składają się na pół. Mówił bez ogródek. W głosie wyczuwało się napięcie i skupienie, ale nie panikował. Chciał, żeby ludzie wiedzieli, gdzie się znajduje i dlaczego nie może uciec. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Jim has always been a leader. Jim był typem przywódcy. Pokazał to również tamtego dnia. Poznaliśmy się na spotkaniu absolwentów Uniwersytetu Michigan. Był prezesem nowojorskiej filii stowarzyszenia. Patrzyłam, jak kieruje zebraniem, rozmawia z ludźmi i pomyślałam, że to wyjątkowy facet. Po rozmowie z Dwyerem Jim zadzwonił do telewizji. O 9:32, 45 minut po ataku na północną wieżę, Gartenberg udzielił wywiadu telefonicznego. Jim Gartenberg joins us. He was on the 86th floor of, I'm not sure which tower. Was it the north or south, Jim? It's World Trade Center 1, and it's not was. I am here, and I'm stuck right now. Now, are you above, Jim, or below? I have no idea. I have no idea where the plane hit. It's my understanding that it's a plane. Jim, there are two planes. One went into one tower. One went into the other tower. What do you see around you? I mean, are you in smoke? Are you in fire? I mean, the first thing that I want to make clear is that I'm stuck on the 86th floor. A fire door has trapped us. Debris has fallen around us, and part of the core of the building is blown out. How many people are with you, Jim? I'm with one other person, and I'm told that people are aware of this. I'm on the 86th floor on the east side of the building facing the East River. And what time did you get... I'm on the air. I want to tell anybody that has a family member that may be in the building that the situation is under control for the moment, and the danger has not increased. So please, all family members, take it easy. Zadzwoniła do mnie przyjaciółka. Powiedziała, że Jimowi nic nie będzie. Sam tak powiedział w telewizji. Był spokojny i pewny siebie. Do dziś mam nagranie tej rozmowy. Często je puszczam. Dziwnie się czuję, słuchając głosu Jima. Brzmi tak obco. Ale przekaz jest czytelny, spokojny i bardzo odważny. Wiele osób w takiej sytuacji krzyczałoby z przerażenia. Jim wziął się w garść. Zaczął działać. Kontaktował się z ludźmi na zewnątrz. Szukał jakiegoś rozwiązania. Zachował zimną krew. W głębi serca przeczuwałam, że nie wyjdzie stamtąd żywy. You got it coming in for building number 2 on the 97th floor. People trapped. 90 what floor? We're all around the building. We're completely around the building. We're into the building now, okay? W obu wieżach w potrzasku znalazły się 2000 osób. Na miejsce przybyli strażacy z całego miasta. Tuż przed wyjazdem do akcji strażak Walter Hines zostawił wiadomość żonie. Hi, Ron, it's me. Just want to let you know I love you and the girls. Tell my mom to, we're going down to that trade center thing, the second plane that just crashed into that building. So we're on our way down there. I love you. I'll talk to you later.
Walter zdawał sobie sprawę z powagi sytuacji. Przeczuwał, że może zginąć. Zadzwonił powiedzieć, że nas kocha. Zachowałam tę wiadomość w pamięci sekretarki. Odsłuchiwałam ją setki razy. Śmierć najbliższej osoby oznacza, że nigdy więcej nie usłyszymy jej głosu. Czasem zapominamy jego barwę i tembr. Dlatego nagranie to jest dla mnie takie ważne. Przypomina mnie i moim córkom o Walterze. Nie każda wiadomość niesie ukojenie. Niektóre boleśnie przypominają o przegapionej szansie na pożegnanie. Obudziła mnie komórka. W tamtym czasie pracowałem na nocną zmianę. Byłem zmęczony i chciałem się wyspać. Nie odebrałem. O 13:00 dostałem powiadomienie z poczty głosowej. Brian nagrał się na sekretarce za pierwszym lub drugim razem. Nie wiedziałem, że to on dzwoni. Ciągle się zastanawiam, co by było, gdybym wtedy odebrał. Ale przecież nic nie mogłem zrobić. Zapisałem wiadomość w odtwarzaczu MP3. Trzymam ją na płycie CD w sejfie. Mam kopię na wszystkich twardych dyskach. To ostatnie słowa Briana. Są dla mnie wskazówką, inspiracją i dodają sił. Trzy piętra pod Brianem Nunezem, na 101. piętrze północnej wieży, znajdowała się Melissa Harrington Hughes. Zadzwoniła do ojca zaraz po uderzeniu samolotu. Potem zamilkła. Kiedy kończyliśmy rozmowę, panowała nad sobą. Wiedziałem, że jeśli to tylko możliwe, na pewno zdoła się wydostać z budynku. Brat Melissy był w biurze w Bostonie, kiedy dowiedział się, co się stało. Rozpłakałem się. Nie mogłem w to uwierzyć. Nie potrafiłem wydusić z siebie ani słowa. Wróciłem do pracy, ale cały czas myślałem o Melissie. Miałem nadzieję, że wydostała się z budynku. Zawsze się mną opiekowała. Zrozumiałem to dopiero, kiedy dorośliśmy. W dzieciństwie jej zachowanie często mnie denerwowało. Nieraz darliśmy koty. W każdym rodzeństwie są czasem kłótnie. Mimo to zawsze mogłem na nią liczyć. Była włączona. Wcale nie. Dopiero teraz jest. Jako nastolatka Melissa często ścierała się z tatą. Byli do siebie bardzo podobni. Mieli takie same silne charaktery. Kłótnie były nieuniknione. Tata jako jedyny nigdy jej nie ustąpił.
To po nim odziedziczyła silną wolę i determinację. Już w dzieciństwie Melisę cechował głód życia. Pragnęła wyrwać się z rodzinnego miasteczka w Massachusetts. Wyjechała na wakacje do Francji. Uważała Paryż za najpiękniejsze miasto świata. Gdy wylatywała, miała długie włosy. W Paryżu ścięła je na krótko, bo takie się tam wtedy nosiło. Kiedy ją zobaczyliśmy na lotnisku, byliśmy zaskoczeni. W wieku 26 lat Melissa dostała pracę w dużej firmie telekomunikacyjnej w Kalifornii. Była bardzo ambitna. Kupiła BMW. Ja nigdy nie mogłem sobie pozwolić na podobny wóz. Zapytałem, czy stać ją na taki luksus. Odparła, że korzysta póki może. Uwielbiała ten samochód. Żyła krótko, ale czerpała z życia pełnymi garściami. Zawsze chciała tego, co najlepsze i zazwyczaj to zdobywała. Po rozmowie z ojcem Melissa zadzwoniła do przebywającego w San Francisco męża, Shona. Byli rok po ślubie. Sean akurat spał. Sean, it's me. I just wanted to let you know I love you, and I'm stuck in this building in New York. There's lots of smoke, and he just wanted you to know that I love you always. Poznali się na potańcówce. Od tego wszystko się zaczęło. Sean był bardzo sympatyczny. Stanowili piękną parę. Kiedy mi go przedstawiała, oczy jej błyszczały. Pomyślałem, że kiedyś za niego wyjdzie. Miałem rację. Oto państwo Hughes. W jej głosie pobrzmiewała bezradność. Wiedziała, że nic jej nie uratuje. Powiedziała mu, że jest miłością jej życia. Tamto nagranie bardzo mną wstrząsnęło. Cieszę się, że zdążyła jeszcze zadzwonić do Shona. Jej wyznanie było niezwykle poruszające. Kiedy odsłuchuję tę ostatnią wiadomość, odczuwam smutek z powodu utraty siostry, ale też radość z tego, że słyszę jej głos. Tylko to nam zostało. Od uderzenia w północną wieżę minęła godzina. Ludzie uwięzieni w budynku nadal próbowali nawiązać kontakt z najbliższymi. Sieci komórkowe były przeciążone. Gdy 41-letni Tom McGuinness wreszcie dodzwonił się do żony, wiedział, że nie zdoła uciec. Byłam wściekła, bo nie mogłam się do niego dodzwonić. Moje pierwsze pytanie brzmiało, gdzie jesteś? Był uwięziony w sali konferencyjnej i nie mógł się z niej wydostać. Zapytałam, z kim jest. Wymienił imiona kilku kolegów, których znałam. W tle słyszałam głosy jeszcze kilku innych osób. Nie panikowali. Ktoś krzyknął, obalmy ścianę. Powtarzałam Tomowi, że wyjdzie stamtąd cały i zdrowy. Odpowiedział tylko, nic nie rozumiesz. Nad nami z okien skaczą ludzie. Wtedy dotarło do mnie, co musieli przeżywać, widząc, jak tamci spadają. Jak zaklęcie powtarzałam, wieczorem będziesz w domu.
Odparł na to: kocham cię, dbaj o Caitlin. Muszę się położyć na podłodze, kocham cię. W tym momencie zerwało połączenie. Cieszę się, że zdołaliśmy porozmawiać. Dzięki temu jest mi łatwiej. Choć paradoksalnie tamtego dnia i przez następnych kilka tygodni było mi z tym bardzo ciężko. Dopiero po paru miesiącach przyszło ukojenie. Dzięki tej rozmowie Tom nie był sam. Zdążył się z nami pożegnać. Powiedział, że tylko cud ich uratuje. Wiedział, że już nie wróci. W południowej wieży sytuacja stawała się dramatyczna. Stephen Muldery pracował razem z przyjaciółmi ze studiów. Wszyscy byli sportowcami. Postanowili trzymać się razem i dotrzeć na dach. Mieli do pokonania 21 pięter w płonącym wieżowcu. Steven kochał koszykówkę, ale był niski i drobny. Mam jego zdjęcie z 8. klasy. Stoi w otoczeniu kolegów z drużyny. W porównaniu z nimi wyglądał jak maskotka. Ale radził sobie na boisku. Sport kształtuje charakter. Uczy wytrwałości, determinacji i lojalności. Zrozumiałam to po śmierci Stevena. Jego przyjaciele ze szkolnej drużyny okazali nam ogromne wsparcie. Mężczyźni dotarli na ostatnie piętro, ale drzwi na dach były zamknięte. Wrócili więc na dół i schronili się w pustej sali konferencyjnej na 88. piętrze. Korzystając z jednego telefonu komórkowego, żegnali się z najbliższymi. Po kolei przekazywali sobie komórkę. Dzwonili do rodzin i przyjaciół. Byli przerażeni. Wiedzieli, że koniec jest nieuchronny. Żegnali się z bliskimi. Dziękowali im za przyjaźń i miłość. Ich słowa pełne były rozpaczy. Niosły ostatnie, najintymniejsze wyznanie. W takich chwilach ludzie mówią sobie wszystko. - 65 minut po tym, jak samolot uderzył w północną wieżę, uwięzieni w biurowcu nadal rozpaczliwie próbowali dodzwonić się do najbliższych. Jednym z nich był 37-letni Jeffrey Nussbaum. Podniosłam słuchawkę i usłyszałam głos Jeffa. Powiedział, że pokój wypełnia się dymem i mają trudności z oddychaniem. W budynku uruchomił się system przeciwpożarowy. Brodzili po kostki w wodzie. W takich chwilach człowiek nie patrzy na zegarek. Długość i godziny rozpoczęcia rozmów poznałam dopiero, gdy operator komórkowy przysłał nam zestawienie połączeń. Czekałam 2 lata, aż zidentyfikują szczątki Jeffa. Prawie nic z niego nie zostało.
Cieszyłam się każdą pamiątką po synu, nawet rachunkiem telefonicznym. That you hold on to everything, even the telephone bill. Akcja ratownicza przebiegała powoli. Radiostacje strażaków okazały się zawodne. Po wejściu na klatkę schodową tracili łączność. Ale cisza w eterze szybko została przerwana. Ktoś zdołał naprawić radio. Zachowały się nagrania rozmów dokumentujące próby dotarcia strażaków na najwyższe kondygnacje. Battalion 7 on floor 40 of Tower 2. We got one elevator working up to the 40th floor, staffed by a member of Line 15. Radiostację naprawił 45-letni Oriel Palmer. Był dowódcą 7 batalionu i na miejsce akcji dotarł jako jeden z pierwszych. Sam uruchomił windę i wjechał na 40. piętro południowej wieży, gdzie blisko 700 osób nadal walczyło o przeżycie. Dalej pobiegł schodami. Miał żelazną kondycję. Był bardzo wysportowany. Startował w maratonach i półmaratonach. W 10 minut pokonał 12 pięter, choć dźwigał 30 kilo ekwipunku. Wiedział, że ściga się z czasem. Na nagraniach mówi niewiele, bo oszczędza siły i tlen. Śpieszył się, żeby jak najszybciej dotrzeć na górę. Palmer odkrył, że południowa klatka schodowa nie została zniszczona przez wybuch. Mogła stać się jedyną drogą ucieczki dla setek uwięzionych w budynku osób. Tower. 78. piętro było granicą między życiem a śmiercią. Tu łączyły się dwa systemy wind. Tutaj też po pierwszym ataku kierowali się ludzie z górnych kondygnacji. Gdy w biurowiec uderzył samolot, część z nich zginęła, a część odniosła rany i czekała na pomoc. Oriel Palmer biegł im na ratunek. Dotarł tam bardzo szybko. Jego widok na pewno przywrócił nadzieję rannym i umierającym. Pojawienie się strażaka oznaczało, że z budynku można wyjść, a ratunek jest już w drodze. Przypuszczam, że wywołał radość trudną do opisania. Dał ludziom wiarę w to, że nie wszystko jest jeszcze stracone. When I heard the tapes,
Kiedy puszczali mi nagrania, na ekranie monitora oprócz stenogramu wyświetlony był odliczający czas zegar. Wiedziałam, co się za chwilę stanie. Wiedziałam, że za moment wieża zacznie się walić i nic nie mogłam zrobić. Chciałam krzyczeć, żeby natychmiast uciekał z budynku. Wiedziałam, że została mu jeszcze minuta życia. To było najgorsze. Nie zdziwiło mnie, że dotarł aż na 78. piętro, do samej strefy uderzenia. Zostawił po sobie świadectwo dla naszych dzieci i wnuków. Treść nagrań najlepiej świadczy o tym, jakim był człowiekiem. Południowa wieża runęła 7 minut po ostatnich słowach Palmera. Jej upadek przerwał rozmowę uwięzionego na 105. piętrze Kevina Cosgrove'a, ojca trojga dzieci, z dyspozytorką pogotowia. Nagranie tej rozmowy emanuje cierpieniem, strachem i przeczuciem śmierci. Jego słowa mnie prześladują. Z drugiej strony są też swoistym pocieszeniem. Dzięki nim wiem, co czuł i przeżywał w ostatnich sekundach życia. Fragmenty nagrania zostały upublicznione podczas procesu jednego z zamachowców z 11 września jako dowód cierpień ofiar. Kopia była nieoczyszczona i zaszumiona. Trudno było zrozumieć słowa Kevina. Smoke, right there, 105, 2 power. All right, sit tight. We'll get to you as soon as we can. Yeah, keep staying up. The smoke's really bad, man. We barely leave. That's all we can do. Where are you? What floor are you guys up to? We're getting there. We're getting there. Doesn't feel like it, man. I got young kids. I understand that, sir. I got lots of people up here. I understand. And then you got a lot in the building. We're up on the top. Smoke rises. Right there. We're on the floor. We're in a window. And then I had to barely breathe now. Can't see. Okay. Just try to hang in there. I'm going to stay with you. You're in an air-conditioned building. It's really bad. It's black. It's iron. We're young men. We're not ready to die. I understand. Hello? Hello? We're looking at financial center. 3 of us, 2 broken windows. His building began to collapse. Jego wieżowiec runął pierwszy. It was the first one to fall. Słyszałam opinię, że głos Kevina nadał wydarzeniom z 11 września bardziej ludzki wymiar. Pokazał dramat uwięzionych w World Trade Center ludzi. Jakaś kobieta nazwała go głosem z wież. To uzmysłowił jej rozmiar tragedii. Po wysłuchaniu tego nagrania zamach przestaje wyglądać jak scena z filmu. Zdajemy sobie sprawę, że w wieżach zginęli prawdziwi ludzie. W sądzie odtworzono tylko część prawie 10-minutowej rozmowy. Cieszę się, że nie musiałam dzielić z całym światem ostatnich chwil życia mojego męża. I że tylko ja znam jego ostatnie słowa. Dobrze jest zachować choć odrobinę prywatności. Chciałabym, żeby słuchający tego nagrania zrozumieli, jak krótkie i ulotne jest życie. Nie wiadomo, ile czasu jest nam pisane.
showing them that love. Spędzajmy każdą chwilę z najbliższymi. Okazujmy im, jak bardzo ich kochamy. Tylko to się liczy. Południowa wieża runęła 62 minuty po ataku, grzebiąc pod gruzami blisko 1000 strażaków i cywilów. Oprócz Kevina Cosgrove'a zginęli Brad Fetchett, Shimmy Bigeleisen, strażak Walter Hines, dowódca batalionu Oriel Palmer i Stephen Muldery. The phone rang and it was Amy, my youngest daughter. Zadzwoniła moja młodsza córka Amy. Zapytałam, gdzie jest Steven. Where's Stephen? And Nie odpowiedziała. she didn't answer. There was just silence. I got home and I called my mother. Wróciłam do domu i zadzwoniłam do matki. And she was so happy to hear Ucieszyła my się na voice. dźwięk mojego głosu. And I told her about Stephen. Powiedziałam jej o Stevenie. And I just know she just Krzyknęła. screamed. And that was it. She knew he was gone. Wiedziała, że zginął. And a sound came out of me that I'd never heard in my life. Wydałam z siebie przeciągły, zwierzęcy skowyt. It was just an animal. Nigdy wcześniej nie słyszałam takiego dźwięku. And I knew when I heard To on that uświadomił sound for the mi, first time co się in my stało. life, that howl, that it was universal, Zrozumiałam, że nasza rodzina and that dołączyła do nieskończonej liczby rodzin, my family and I had joined które na przestrzeni dziejów straciły kogoś all the bliskiego. losses of all the ages. Mom, it's Steven. My plane, my building got hit by a plane, and right now it's, I think I'm okay, I'm safe now. The message that he left Wiadomość, którą mi zostawił, meant była dla mnie wszystkim. everything to me. I mean, I Odsłuchiwałam ją clung. wielokrotnie, I listened to it repeatedly in the days after. ale w końcu przestałam. But I did put it aside at a certain point and say that I would not continue to do that. And a very odd Z czasem thing ułożyłam w wyobraźni And it is drugą that część tej wiadomości. as time went by, I created a new message that had never been left. Dopowiedziałam słowa, które I nigdy nie added to padły. what he had left, thinking he had left it. In his message to me, he said, Steven mówił mi, I'll be all right and że sobie poradzi I will call you. i że się do mnie odezwie. In the message that I then Rok began po zamachu living zmieniłam te słowa with, na maybe a year after, was poradzę sobie I'll be all right and i you ty will też. too. I made him say it in my Każę memory powtarzać mu je over w and over and kółko. over again. Tower 2. George, have them mobilize the army. We need the army in Manhattan. All units stand by. Everybody try to calm down. Zaatakowana jako pierwsza północna wieża nadal stała. Dla rodzin osób uwięzionych upadek południowego budynku był przerażającą chwilą. Kiedy runęła pierwsza wieża, liczyłem, że Melisy nie ma już w biurowcu. Wierzyłem, że zdołała uciec. Tata próbował się z nią połączyć. Zadzwonił Sean. Powiedział, że rozmawiał z Melisą. Ojciec uparcie wybierał jej numer. Żadny z rodziców nie traci nadziei. Miałem pewność, że jeśli ucieczka z budynku była możliwa, Melisa się wydostała. Rozmawiałem z przyjacielem Jima, kiedy runęła pierwsza wieża.
Ludzie krzyczeli i płakali z przerażenia. Kiedy zorientowaliśmy się, że to nie był jego biurowiec, poczuliśmy ulgę. Dziś brzmi to dziwnie, ale wtedy martwiliśmy się tylko o Jima. Nie myśleliśmy o tragedii innych uwięzionych w wieżowcach osób. My parents were down in Florida. 11 września moi rodzice byli na Florydzie. They were not watching Włączyli television telewizor until I told dopiero, them to kiedy turn im it on. powiedziałam, co się dzieje. My father was counting the floors to Ojciec see, liczył piętra na because ekranie. he saw it on television. Próbował He się was trying to zorientować, figure out czy if Jim was znajdował above się or powyżej below czy where the poniżej plane had strefy hit. uderzenia. The first thing my father said to me was, Jego pierwsze "You're słowa such a great brzmiały: father." był wspaniałym ojcem. And I said, "That makes it real." 'Cause Dopiero for me kiedy to powiedział think o he's nim not w gonna czasie make it out przeszłym, is one thing, but for my father to say that, zrozumiałam, że to się dzieje naprawdę i mój mąż za chwilę that zginie. made it real, more real for me, that this was really, his life was ending. O 10:28, 102 minuty po ataku, północna wieża runęła. I saw the tower fall. Patrzyłam, jak się wali. Yeah, I saw the tower Wiedziałam, fall że już down. nigdy And I knew nie for usłyszę sure głosu Jima. I'd never hear from him again. Patrzyłam, jak ginie. I saw his life end right there. Poczułem się, jakby ktoś wyrwał mi serce. Mam nadzieję, że już nigdy w życiu nie doświadczę takiej rozpaczy, smutku i bólu. Moja żona Beverly prowadziła zajęcia w szkole w Chicopee. Pojechałem zawiadomić ją, że Melissa jest uwięziona w północnej wieży World Trade Center. W drodze powrotnej słuchaliśmy relacji w radiu. Wtedy właśnie biurowiec naszej córki się zawalił. Żona kazała mi wyłączyć radio. Wróciliśmy do domu i płakaliśmy. W północnej wieży było 1402 cywilów. Oprócz Melissy Harrington Hughes i Jima Gartenberga zginęli Christopher Hanley, Brian Nunez, Jeffrey Nussbaum i Tom McGuinness. Wydarzenia w World Trade Center skłaniają do refleksji nad tym, czym są wspomnienia. Czy to tylko obrazy i mity, czy suche fakty? Nagrania rozmów telefonicznych z tamtego dnia są niezwykle cenne. Pozostaną spuścizną dla tych, którzy tu zostali, oraz dla przyszłych pokoleń. Nie wolno nam zapomnieć, co się wtedy wydarzyło, ani jak do tego doszło. Ból rodzin osieroconych w zamachu zapewne nigdy nie ustąpi. Ale kilka lat po tragedii ostatnie słowa ofiar nabierają nowego znaczenia. My mother is very philosophical. Mama ma bardzo filozoficzne podejście do życia. Nie roztrząsa przeszłości, nie rozdrapuje ran. Stara się żyć dalej i jakoś sobie radzi. So she's doing well, I think. The world doesn't stop.
Życie płynie dalej, nawet jeśli tracimy kogoś bliskiego. Czasem chciałabym, żeby było inaczej. Ale świat idzie naprzód. Nie można na zawsze pogrążyć się w żałobie. To chyba najgorsze, co moglibyśmy uczynić. Oznaczałoby to odrzucenie darów, które otrzymaliśmy od życia. Nie chciałam trwać w przeszłości i rozpamiętywać tego, co się stało. Jak dotąd chyba mi się to udaje. Jim zadzwonił do mnie, gdy tylko samolot uderzył w budynek. Chciał ze mną porozmawiać. Wiadomość, którą mi zostawił, jest ostatnią pamiątką po nim. Kiedy zginął, byłam w 3. miesiącu ciąży. Zostawił mi wyjątkowy dar. Nasza córka jest do niego bardzo podobna. Ma takie samo poczucie humoru, charakter i wdzięk. Jim żyje w naszych dzieciach i to mnie pociesza. Makes me happy, that part. Byłem ostatnią osobą z zewnątrz, z którą rozmawiała. Zdążyliśmy powiedzieć sobie, jak bardzo się kochamy. Ciągle o tym myślę. Śmierć Melisy zmieniła tatę na lepsze. Bardziej liczy się z uczuciami innych. Stał się czuły. Nauczył się okazywać emocje. Rozpuszcza mojego syna, który dziwnym zrządzeniem losu urodził się akurat 11 września. Odchodząc z tego świata, zostawiamy po sobie dzieci. To one są naszą spuścizną. Melissa była moją radością. Odczuwam wewnętrzny spokój, bo zdążyłem porozmawiać z nią, zanim zginęła. Zadzwoniła się pożegnać. Przeczuwała, że umrze. Chciałbym znów z nią porozmawiać, ale to pragnienie zabiorę do grobu. Wersja polska, Masterfilm. Czytał Piotr Borowiec.